Dompet Adel ya, ado sabuah tu Panjat Pinang ya. Dak umua lah. Nyo kulik lah bangke. Licin yo, deh. Iya. Dak umua lah. Sabab dak ampia ketek ya lah. Semuanya nintu ayo dulu lah. Iya. Dak ampia ketek, tolok ketek ya lah. Batali dia. Itu kan ada tali ya. Tali dak tali tambang lah. Tali, tali tambang lah ya. Nah, nah, ini lah, itu lah. Sampai ka mana, kawan? Oh, ko dibacuik tonggak-tonggak tano ka? Kan tonggak tano di beban dah. Oh, tano tonggak kan tano bacuik. Sate dah bawa deh. Berarti ya. Itu tali tu nak mambuka, dijujuik ni apo tano dia? Tali ko, tali ko, tali sayen. Ah, pen, pen. Ah, itu no. Tali ka batapek main nah. Kacak. Anak sapo tu? Anak ini tu. Eriang, iyo. Anak ini. Eh, baliak lai. Olan deh, baliak lai, baliak.